Appelle-moi. Allô? J'ai besoin d'être rassurée. T'as peur, c'est ça? Tu n'oses pas te l'avouer. T'as peur de demain. T'as peur de toi. Il y a tant d'éléments qui s'entrechoquent pour avoir la première place dans tes priorités. T'allonges, tu respires, tu te connectes à chaque muscle, chaque partie de ton âme. Tu respires. Je les vois, tes pensées, divaguer. Tu les laisses résonner, tu les laisses planer en paix au-dessus de toi. Tu respires. Ton corps est las, ton âme est là, ton corps s'alourdit, mais tu t'allèges. Tout se lâche. Tes paupières crispées devenues souples, ta langue, ta mâchoire, tes pieds, tes lèvres, ton ventre, tes doigts. Le flot de ton sang est calme et tu respires. Dans ta tête, il fait sombre. Tout est noir. Mais pas parce que tout est lourd. Au contraire, tout est prêt à recevoir. Tu es prêt à te rencontrer quand seul compte ta respiration. Apaisé, confiant même, tu arrives enfin à prendre ton temps. Tu t'engages à faire ton premier pas vers toi. Un peu comme au ralenti, cette intention est belle. Le temps en suspens, tu ne te poses pas de questions. Tu n'angoisses pas. Tu t'apprêtes simplement à faire une douce rencontre. Tu viens à toi, sans prudence, sans jugement. Tu te découvres grand, confiant, sûr de toi. Tu te vois parler quelques langues, souriant dans un parc arboré. Le soleil souligne l'étonnante perfection de ton être et des environs, de ton être tout entier. Parce que cet arbre-là, en fond, c'est toi. Ces gens que tu accompagnes, ils sont toi. Tant d'amour sucré, tu vis sans encombre. Tu te vois savoir quoi faire, et même déjà pratiquer avec passion ton dit métier. C'est toi. Cette personne, c'est toi. Tu es toi. Tu avais lu des livres et t'en as fait les exercices qui t'apprennent à t'aimer et booster ton estime. Alors celui-là, tu le pensais ardu ou facile. Tu l'as réussi avec brio. Tout vibrant de joie, apaisé. Tu partages, tu t'informes. Maintenant que tu sais qui tu es, tu veux l'être. Tu en parles et la réalité et le manque d'argent te rattrapent. Sans trop comprendre pourquoi, tu pleures. Au téléphone, ta voix s'étouffe, ta gorge te fait mal. Si mal. Tu veux parler et tu n'y arrives plus. Et qu'est-ce qui te ronge comme ça? On dirait que t'es tout petit dans cette prison gigantesque, avec condamnation comme seule option. Au loin, tu n'aperçois aucun échappatoire. Et oui, c'est clair. Pendant que la lune t'éclaire, toi, tu perds espoir. Tout se bouscule, hélas. Le hall du cœur de tes amis est grand. Ils savent, eux, quoi faire de ta peine. La voix du téléphone reste là. Elle ne t'abandonne pas. Ça fait 6 minutes que tu sors des mots pleurés avec parcimonie. Elle reste là. Elle croit en toi, cette voix. Tu raccroches et tu plonges un peu au fond de tes draps, au fond de toi. Tout paumé, tu commences à t'effacer. Il entre et cet ami, il t'aime et il te serre dans ses bras. Et il te promet, quelque part tu le crois, vous allez avancer ensemble, et c'est pas si grave tout ça. Ça fait peur, mais on se débrouille, tu sais.
quand on partageait un seul oreiller, une seule assiette, une peine. On improvise, et c'est toi qui le dis. Tant que l'amour est là, tout va. Qu'est-ce qu'il ferait sans toi, qu'il te dit. Justement, tu vois pas, bro, on n'est pas dépendant, on cède, gros. T'enfouis ton visage dans son ventre, t'es étalé, allongé sur ses genoux, il te berce patiemment. Il t'entend, il t'écoute, bienveillant. C'est qu'il a des bons arguments, celui-là. Respire, on se débrouille tant qu'on s'aime, tant qu'on saigne, c'est qu'on est en vie. Comme une odeur de lâcher prise, tu te poses plus de questions. Juste tu te laisses envahir par tes peurs et quoi? La douleur, les larmes qui s'écroulent, et pourtant tu sens bien le poison de la vie cracher la pression des avis. Tu te sens bien. Tu te sens bien? C'est qu'un bad. T'oublies la haine, tu sais plus décrire cette émotion. T'iras dormir, tes pensées tombent et c'est demain qui te froissait, qui te bloquait. Au petit matin, tout sourire, quand tu iras lire dans l'herbe, les araignées taquinent dans ton pied, ton ami, vos discussions, tout ça qui te ramèneront bien au chaud dans le courant. En attendant, respire, et ça ira, tu le sais. Respire, et ça passera, tu le sens. En attendant, respire.